Este viernes 21 de febrero del 2014 llega el gran baile de aniversario del Sonido del Barrio. Disco Móvil El Primo. Música de barrios. Este viernes 21 de febrero en el Forum Nightclub. 3419 Stanway Street, Queens, Nueva York. Y para celebrarlo llega la crema y nata de la música de barrios en Nueva York. El coloso de la salsa. Sensación Caracas, más fuerte que nunca. La obra maestra. Sonido Sangre Colombiana. La calidad discográfica en New York. Discos La Idea. La Idea. Dice. El sabor de la noche. Sonido Amistad Latina. Música de barrios. Y como invitado de honor, llega el rey de la música rara. Nueva Rumba. Jorge Vergara. Sabor y Saber. DJ La Conga. New York. La Idea Creativa. Sanfermix. Organización de Mentes y el TAS de Filadelfia invitan. Evento totalmente gratis, festejando un aniversario más de Disco Móvil El Primo. Este 21 de febrero del 2014 en el Forum Nightclub. Un evento que no te puedes perder. Evento 100% confirmado. Asiste, no faltes. ¡Que suene el piano! ¡A gozar! Disco Móvil El Primo, primer aniversario. ¡Que suene el piano! ¡A gozar! Cecilia suena la tumba, Cecilia. Cecilia suena la tumba, Cecilia. Bienvenidos a la música de barrios y los discos de idea. Dice. Cecilia suena la tumba, Cecilia. Cecilia suena la tumba, Cecilia. El mundo toca el bongo, el mundo. El mundo toca el bongo, el mundo. Sonido del barrio. El mundo toca el bongo, el mundo. El mundo toca el bongo, el mundo. Disco Móvil El Primo, primer aniversario. Ricardo toca trompeta, Ricardo. Ricardo toca trompeta, Ricardo toca trompeta, Ricardo. Música de barrios. Yo cuando suena el timbal, yo cuando suena el timbal, yo cuando. El timbal,
Disco Móvil El Primo, primer aniversario.